Risa. Es muy fácil, solo tiene que hacer. Y ya. ¿Cómo iba a muy fácilmente? Ay. Vamos a abrir la boca. Vamos a abrir. Es que no sé cómo explicarlo, pero tu garganta tiene que ir acá. Luego la más para acá. Bien. Luego también le voy a hacer como puerquito. Como un puerquito, como Pepa cerdita. Pepa la cerdita le hace. Solo Pepa la cerdita. Y como le vamos a hacer, solamente hacemos así y inhalamos muy duro. Soy Pepa la cerdita. Y él es Papá Cerdito. Y es muy fácil. También le voy a enseñar a hacer esto. ¿Cómo haces eso? Muy fácil. Solamente haces tu garganta así. Y ahora ya sabes cómo. Y ahora, ¿sabes qué pasó? Hasta la próxima.